Sebagai ungkapan selamat datang menyambut kehadiran tamu undangan pada malam hari ini, kami persembahkan tari pendet, persembahan Sanggar Seni Kokar Bali. Selamat menyaksikan. Tari pendet, kan? Kepala. Kepala. Aku nonton. Aku nonton. Selamat malam dan selamat datang di panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Provinsi Bali dalam acara penutupan Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024. Sebagai salah satu bentuk komitmen dalam penguatan dan pemajuan kebudayaan, pemerintah Provinsi Bali kembali menggelar Pesta Kesenian Bali atau PKB yang ke-46 tahun 2024, mengusung tema Jana Kerthi Paramugana Wikrama, Harkat Martabat Manusia Bali Unggul, yang mengandung makna upaya pemuliaan hidup dan kehidupan manusia secara sekala niskala untuk mewujudkan manusia Bali yang unggul dan bermartabat. Pesta Kesenian Bali ke-46 akan menjadi ruang peneguhan ekspresi sekaligus kampanye pentingnya membangun manusia yang unggul. Manusia unggul tentunya adalah manusia yang memiliki jati diri, integritas, dan kualitas. Dengan mengusung seni budaya sendiri, kita telah meneguhkan jati diri kita. Karena meskipun Bali kaya akan masuknya budaya-budaya asing, tetapi budaya sendiri tidak lekang oleh waktu, tidak berkarat oleh zaman. Atas nama pemerintah Republik Indonesia, saya membuka secara resmi Pawai Pesta Kesenian Bali ke-46 sekaligus menandai dibukanya seluruh rangkaian perhelatan Pesta Kesenian Rakyat ini. Semoga seluruh acara berjalan dengan lancar, sukses, bermakna, dan membahagiakan kita semua. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Shalom. Namo Buddhaya. Salam kebajikan, rahayu untuk kita semua. Yang terhormat Penjabat Gubernur Bali beserta Ibu Doktor Gigi Ida Mahendra Jaya. Yang kami hormati anggota DPD Republik Indonesia Daerah Pemilihan Bali, selamat datang Bapak. Yang kami hormati Ketua DPRD Provinsi Bali yang pada kesempatan ini diwakili oleh anggota Komisi 4 DPRD Provinsi Bali. Yang kami hormati anggota Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Bali beserta Ibu atau yang mewakili. Yang kami hormati Wali Kota, Bupati, Wakil Bupati se-Bali beserta Ibu dan atau yang mewakili, pimpinan instansi vertikal di Bali, BUMN, BUMD di Bali, kepala perangkat daerah provinsi dan kota kabupaten se-Bali, sané wangiang titiang, para panglingsir puri, tokoh adat, agama, dan budayawan, serta seniman dan media, dan Bapak Ibu tamu undangan, para penonton, masyarakat Bali yang berbahagia. Hadirin dimohon berdiri. Mengawali kegiatan kita pada malam hari ini, selanjutnya mari kita hening sejenak dalam doa, memohon doa Pak, tukar jak né putih tuh, baru kéné. Yang Maha Esa. Semoga rangkaian acara pada malam hari ini berjalan dengan lancar sesuai harapan kita bersama. Berdoa dimulai. Nah, pas, pas ngoyong aja. Berdoa selesai, hadirin dipersilakan duduk kembali. Hadirin sekalian, Pesta Kesenian Bali PKB ke-46 tahun 2024 telah berlangsung kurang lebih selama sebulan ke belakang dengan menampilkan berbagai kesenian oleh para seniman terbaik, tidak saja dari Provinsi Bali, namun juga dimeriahkan oleh berbagai kesenian dan seniman dari luar Bali hingga luar negeri. Dan acara pada malam hari ini juga disiarkan secara langsung melalui kanal YouTube Pemerintah Provinsi Bali dan Pro 4 Budaya RRI Denpasar. Hadirin yang berbahagia, untuk itu selanjutnya kita akan dengarkan penyampaian laporan yang akan disampaikan oleh Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Kepada Bapak I Gede Arya Sugiarta, dipersilakan. Ratu Ida Dane sareng sami, sane banget subatinin titiang, sedereng titiang matur, ngiring nenten surut-surut ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Wisesa, utaminipun Ida Betara Betari, Ida Ratu Niang Lingsir, sane malinggih iriki ring Pura Taman Beji, Taman Budaya Provinsi Bali, ngiring sareng-sareng nguncarang puja panganjali. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Yang terhormat Bapak Penjabat Gubernur Bali beserta Ibu Ida Mahendra Jaya. Yang saya hormati anggota DPR dan DPD RI perwakilan Bali. Yang saya hormati Ketua dan Wakil Ketua DPRD Provinsi Bali atau yang mewakili beliau. Yang saya hormati juga Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Bali beserta Ibu. Yang saya hormati Ketua Majelis Kebudayaan Bali beserta Ibu, Kepala Perangkat Daerah Provinsi Bali beserta Ibu, para bupati, wakil bupati, wali kota se-Bali beserta Ibu, Ketua DPRD Kabupaten Kota se-Bali, sane wangiang titiang panglingsir puri sajebag Bali sareng sami, matur suksma sampun prasida nodia acara puniki. Pimpinan instansi vertikal BUMN, BUMD di Bali, para seniman dan budayawan, para tamu undangan, serta hadirin yang berbahagia. Puji syukur hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, hari ini kita dapat bertemu dalam keadaan sehat dan berbahagia. Semoga kita selalu dalam lindungan Yang Mulia. Kepada seluruh tamu undangan, izinkan saya mengucapkan selamat datang pada acara penutupan Pesta Kesenian Bali PKB ke-46 tahun 2024, diiringi ucapan terima kasih atas kehadiran Ibu dan Bapak sekalian. Bapak Gubernur dan hadirin yang terhormat, Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 telah berjalan lancar dan mendapat apresiasi positif dari berbagai pihak. Sebagai salah satu penanda penguatan dan pemajuan kebudayaan Bali, PKB ke-46 digelar dengan sejumlah pembaharuan dan peningkatan kualitas tata kelola. Dilaksanakan dengan penuh keceriaan dan semangat menyama braya dan ngromba, PKB telah menjadi ruang pemanggungan abadi bagi seniman dan budayawan, serta menjadi media hiburan dan edukasi bagi masyarakat. Setelah berlangsung selama sebulan, mulai tanggal 15 Juni hingga 13 Juli 2024, Pesta Kesenian Bali ke-46 segera kita akhiri. Berkenaan dengan hal tersebut, izinkan saya melaporkan sebagai berikut. Tema PKB 2024, Jana Kerti, Parama Guna Wikrama, Harkat Martabat Manusia Unggul, telah menjadi payung reka cipta seni yang teraplikasi dalam setiap sajian. Ped Aya atau pawai yang dilepas secara resmi oleh Menteri Agraria dan Tata Ruang Republik Indonesia berjalan lancar dan sukses disaksikan seluruh lapisan masyarakat Bali, baik secara langsung maupun daring. Reka Sedana atau pergelaran telah menampilkan karya seni dengan berbagai bentuk, corak, dan keunikan sebagai pembukti kekayaan dan keagungan seni tradisi Bali. Utsawa atau parade, wimbakara atau lomba, dan krialoka atau workshop diikuti dengan antusias dan penuh semangat oleh seniman muda untuk menjelajah jagat seni sekaligus belajar kearifan budi dari para maestro yang kita hadirkan. Pameran Bali Kanda Rupa dan UMKM Bali mampu menggairahkan para perupa dan pengrajin Bali untuk bangkit sekaligus membangun jejaring lintas batas. Widya Tula atau Sarasehan telah merumuskan berbagai konsep tentang manusia unggul yang patut ditoladani oleh generasi penerus. Pemberian penghargaan Parama Dharma Kebudayaan dan Adi Sewaka Nugraha yang sebentar lagi mohon Pak Gubernur menyerahkan, diberikan kepada para seni yang telah berkontribusi luar biasa dalam melestarikan dan memajukan kesenian Bali. Pada kesempatan ini, Pemprov Bali juga akan memberikan penghargaan kepada para pemenang lomba kabupaten kota, dan ini ada hal yang baru, Pak Gub, kita akan memberikan penghargaan kepada pemenang poin tertinggi kabupaten kota sebagai pengikut utama daripada Pesta Kesenian Bali. Jantra tradisi Bali mendapat apresiasi atas kehadiran pemerintah Provinsi Bali dalam merawat tradisi dan kearifan lokal Bali. Terakhir, Bali World Culture Celebration atau perayaan kebudayaan dunia di Bali mendapat apresiasi dunia sebagai pembukti Bali sangat layak menyandang predikat pusat kebudayaan dunia atau Bali Padma Buana. Bapak Gubernur dan hadirin yang saya muliakan, sebagai upaya untuk meningkatkan kualitas tata kelola, panitia telah melakukan pencermatan dan evaluasi berbagai hal yang terjadi selama PKB 2024. Dari hasil penghitungan melalui empat pintu masuk ke Taman Budaya, jumlah total pengunjung PKB 2024 adalah 1.624.328 orang. Dengan rata-rata kunjungan per hari mencapai 56.011 orang. Dari pengunjung yang hadir, lebih dari 75% adalah generasi milenial yang sangat antusias menonton seni-seni tradisi seperti lomba barong, lomba baleganjur, parade gong kebyar, dan juga seni-seni lainnya. Taman Budaya menjadi lautan manusia, terutama setiap hari Sabtu dan Minggu, dengan jumlah kunjungan lebih dari 60.000 orang. Cerita bahagia datang dari pameran UMKM bahwa karena membludaknya pembeli, stok barang dagangan mereka sudah habis pada hari ke-15 pelaksanaan PKB. Tepuk tangan untuk para UMKM kita. Tak kalah menariknya, dari stand kuliner, makanan dan minuman selalu terjual habis setiap hari. Namun di balik cerita bahagia di atas, PKB 2024 masih menyisakan sejumlah problematika, yaitu sampah dan parkir. Di balik pengumuman yang bertubi-tubi dan penyiapan tong sampah yang telah kami tempatkan di berbagai sudut, ternyata masyarakat kita masih belum terbiasa mengelola sampahnya sendiri di Taman Budaya. Panitia sangat berterima kasih kepada para relawan sampah dan, ya, dari tiga yayasan. Yang pertama, Yayasan Bumi Sasmaya dengan program Merah Putih Hijau. Yang kedua, Komunitas Plastik Detox dan Lembaga PPLH Bali yang telah bekerja tanpa pamrih siang dan malam memunguti sampah selama berlangsungnya PKB di Taman Budaya ini. Kita dapat lihat tahun ini berbeda, Pak Gub, dengan tahun lalu. Itu karena mereka ratusan orang setiap hari memunguti sampah. Tepuk tangan untuk mereka, mereka itu. Permasalahan parkir yang sangat terbatas dan lebih mengandalkan penitipan kendaraan di rumah-rumah penduduk menyebabkan jalanan sering macet, terlebih jika ada pelanggaran dari beberapa oknum yang mencoba menerobos larangan masuk atau mencoba menerobos badan jalan sehingga tidak bisa, sehingga jalanan sering menjadi macet. Ke depan kedua masalah ini segera kita carikan solusi. Bapak Gubernur dan hadirin yang saya hormati, selama berlangsungnya PKB tahun 2024 tentu masih banyak hal yang belum sempurna. Oleh sebab itu, mewakili panitia, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Penjabat Gubernur Bali beserta Ibu, Bapak Sekda, serta pimpinan lainnya atas arahan yang telah diberikan selama ini. Terima kasih kepada pimpinan perangkat daerah Provinsi Bali. Terima kasih kepada Bapak Bupati dan Wali Kota se-Bali, instansi vertikal dan daerah, petugas keamanan, petugas kebersihan, serta semua pihak yang telah berpartisipasi aktif mensukseskan PKB ke-46 tahun 2020. Demikian laporan ini saya akhiri. Selanjutnya, dengan hormat kami mohon perkenan Bapak Penjabat Gubernur Bali memberikan sambutan, kemudian menutup Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024, serta meluncurkan tema PKB ke-47 tahun 2025 secara resmi. Demikian, terima kasih. Om Santi, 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 Om. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, dalam rangkaian acara penutupan pada malam hari ini, selain penyerahan hadiah kepada pemenang lomba serangkaian Pesta Kesenian Bali tahun 2024, juga akan diserahkan penghargaan Parama Bakti Budaya yang diberikan atas pengabdian yang luar biasa dalam penguatan dan pemajuan kebudayaan Bali, serta penghargaan Adi Swakanugraha yang diberikan atas pengabdian yang luar biasa dalam penguatan dan pemajuan seni tradisi, klasik, dan atau seni rakyat. Dan berikut video profil para penerima penghargaan Parama Bakti Budaya dan Adi Swakanugraha tahun 2024. I Nyoman Wungka adalah sosok maestro dan budayawan Indonesia yang sangat aktif. Lebih dari 50 tahun, ia telah mendedikasikan dirinya dalam mengembangkan serta mempromosikan kesenian dan budaya Bali ke kancah internasional. Dengan berbekal pengetahuan seni, khususnya gamelan dan tari Bali, I Nyoman Wenten telah berhasil menarik minat warga Amerika untuk belajar kesenian Bali. Seni adalah suatu hal yang rumit, yang intricate, yang perlu kita pelajari dengan saksama. Tidak bisa setengah-setengah pelajari. Memberikan jiwa kepada mereka. Meskipun kita tahu taksu itu harus mereka datang ke Bali mencari taksu itu. Ada pemain-pemain hebat-hebat. Kalau memang belum pernah ke Bali belajar dan tinggal di Bali cukup lama, belum ingat taksunya. Itu yang ingin menyebarkan supaya ada gamelan di seluruh state, negara bagian di Amerika. Bukan di Amerika aja, di Amerika Selatan, di Kanada, di dunia lah gitu. Dunia lah. I Nyoman Suadin merupakan sosok seniman karawitan asal Desa Kerambitan, Tabanan. Kecintaannya pada dunia karawitan Bali telah memberikannya kesempatan untuk mengembangkan profesinya di Amerika. Karirnya sebagai sosok pengajar gamelan di Amerika berawal dari menjadi asisten maestro I Gusti Ngurah Suparto tahun 1988. Pak Ngurah bicara sama dia, gimana kalau ke Amerika jadi asistennya beliau? Itu asistennya bagian tabuh. Tapi saya belum bilang sama keluarga, belum bilang tuh. Saya akhirnya saya minta, bapak nangis tuh. Saya bilang kami, tapi saya alasan saya cuma 1 tahun, 2 tahun gitu, nanti balik lagi gitu. Kalau kamu melanjutkan, silakan pulang ke Bali. Itu banyak waktu. Itu saya semuanya saya gituin. Semuanya banyak kan, sering orang-orang Amerika, grup orang Amerika banyak ke PKB kan. Itu. Guy Philippe Auger merupakan budayawan asal Perancis yang memiliki kecintaan pada budaya Bali, khususnya seni lukis. Kecintaannya pada seni rupa ia wujudkan dengan mendirikan Museum Pasifika pada tahun 2006 di Nusa Dua, Bali. Di museum ini tersimpan ratusan karya dari seniman-seniman ternama dan telah menjadi salah satu pusat seni internasional yang bergengsi di Bali dan Indonesia. Life is not a balance sheet. So, artinya kita bukan di bumi untuk tambah harta atau tambah uang atau tambah biaya. Kita di sini untuk coba pertama kali buat sesuatu yang kita terima untuk dikasih tampilan dari komunitas. Sebetulnya pendiri museum sebagai artis, sebagai seniman, ada di atas piramida sosial, dan saya pikir ini sangat penting kita ada tugas kasih kembali ke komunitas, apalagi untuk pendidikan. 75 sanggar mangkin. Itu yang anunya, ketuanya. Kemudian ngayah ke pura-pura, berupa kesenian. Berdasarkan 10, 11 itu, tidak berdasarkan materi. Ngayah punika merupakan pendidikan sebetulnya. Tarinya ke budi pekerti. Nah, orang Ratu Sang Hyang Widhi, kita yang sudah ngayah mangkin. Mangda Ratu Sang Hyang Widhi, misalnya kita ada keselamatan, kita yang rezeki, bagus ucapan itu. Daripada kena apa-apa, udah kena upah. Wong sura. Ketika generasi Z ditanya, bertanya kepada orang tuanya tentang kebudayaan Bali, agama Hindu. Jawaban yang paling lazim kita temukan kan mula keto. Ketika ditanya ini, mula keto. Ketika tanya mula, nah, untuk menjelaskan mula keto inilah yang merepresentasikan bahwa di tataran tatuanya umat Bali, umat Hindu khususnya, itu kosong. Jadi ruang kosong inilah sebenarnya yang diisi oleh lembaga Widya Sambung. Saya berprinsip bahwa warisan budaya leluhur itu harus dikembangkan. Kalau memang kita ingin menggeluti budaya luar, kita harus benar-benar kuatkan diri untuk mengisi diri dengan hal-hal atau kesenian yang bersifat tradisi dulu, sehingga kalau ada pengaruh, kita bisa menyaringnya, apa yang kita bisa kembangkan, apa yang tidak wajar kita kembangkan. Bapak itu sosok yang selalu ceria, ya, karena tidak ada energi negatif yang saya lihat. Jadi, Bapak tuh bilang, kalau kita nggak coba, sudah pasti gagal. Kalau kita mencoba, ada dua kemungkinan kita dapatkan, antara berhasil dan gagal. Ya, seperti itu, Bapak. Lebih baik mencoba gagal daripada tidak mencoba sudah pasti gagal. Wayang itu merupakan suatu cerminan daripada sarwa prani takara yang ada di dunia ini, karena dalang itu dianggap suatu Tuhan di belakang matahari, menggerakkan alam beserta isinya di belakang Watu Blencong. Yang mengabdi di masyarakat dari tahun 87 ya, sampai 2022 ada waktu itu. Ada yang sebut. Nah, itu salah satu pengabdian ya, yang disebut dengan Yasa Kerti gitu. Dan kepada para penerima penghargaan Parama Bakti Budaya dan Adi Suaka Nugraha tahun 2024, dipersilakan berkenan dapat naik ke atas panggung. Cuma ngasih penghargaan aja nih. Iya. Aduh, lama sekali. Dan selanjutnya kami mengundang untuk dapat naik ke atas panggung berkenan dapat menyerahkan penghargaan yang terhormat Penjabat Gubernur Bali dan mohon mendampingi Ketua DPRD Provinsi Bali atau yang mewakili dan Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Dipersilakan. 7.50. Sekarang jam 7.50. Itu bakatnya. Pernah berjasa menciptakan ini kesenian Bali. Bukan, nggak ada sih. Terus orang yang belajar di sini ngapain? Dan sekali lagi boleh kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk beliau-beliau yang giat aktif untuk memajukan seni dan budaya Bali. Berkenan dilanjutkan dengan foto bersama. Kami ucapkan terima kasih kepada Penjabat Gubernur Bali dan pendamping, mohon untuk tetap di tempat. Kepada para penerima, dipersilakan kembali ke tempat. Dan acara akan dilanjutkan dengan penyerahan juara satu lomba serangkaian Pesta Kesenian Bali tahun 2024. Baik, ucapkan terima kasih kepada para penerima, dipersilakan kembali ke tempat. Dan selanjutnya, yang pertama, juara satu lomba Taman Penasar, Sanggar Seni Tepi Siring Duta Kabupaten Badung. Selanjutnya, juara satu lomba gender wayang anak-anak, Sanggar Seni Suara Murti Duta Kabupaten Gianyar. Selanjutnya, juara satu lomba tari Barong Ket, Sanggar Seni Metangun Lingga Kanti. Selanjutnya, juara satu lomba baleganjur remaja, Komunitas Seni Gelung Agung Duta Kabupaten Gianyar. Selanjutnya juara satu lomba masatua Bali, I Ketut Suarnaya, Kota Denpasar. Selanjutnya juara satu lomba mewarnai, Aisyah Zakira Kansa Al Ismata, Kota Denpasar. Selanjutnya juara satu lomba karya tulis berita kisah untuk wartawan, I Ketut Angga Wijaya, Kanal Bali. Selanjutnya juara satu terompah putri, Kabupaten Badung. Selanjutnya juara satu Hadang Putra, Kabupaten Badung. Selanjutnya juara satu lomba Hadang Putri, Kabupaten Badung. Selanjutnya juara satu lomba Deduplak Putra, Kabupaten Bangli. Selanjutnya juara satu lomba desain tas berbahan baku anyaman, Ni Komang Rosiani. Dan pada malam hari ini juga diserahkan penghargaan kepada lembaga yang peduli terhadap kebersihan selama berlangsungnya Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024, diberikan kepada Merah Putih Hijau. Selanjutnya Plastic Detox. Dan PPLH Bali. Juara umum Wimbakara lomba pada Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 diberikan kepada Kabupaten Badung. Untuk itu berkenan kami mengundang Bupati Badung dapat naik ke panggung. Kami persilakan. Boleh kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk para pemenang lomba dan juara umum Kabupaten Badung serta para lembaga yang peduli akan kebersihan. Terima kasih, dilanjutkan dengan sesi foto bersama. Terima kasih kepada yang terhormat Penjabat Gubernur Bali, mohon untuk tetap di tempat, dilanjutkan dengan sambutan. Kepada pendamping dan penerima, dipersilakan kembali ke tempat. Demikian tadi telah kita saksikan bersama para pemenang juara satu, para lomba Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 dan juga lembaga yang peduli akan kebersihan. Dan pada malam hari ini selanjutnya kita akan dengarkan bersama sambutan Penjabat Gubernur Bali sekaligus menutup secara resmi Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 dan juga meluncurkan tema Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025. Dengan hormat, Bapak Sang Made Mahendra Jaya dipersilakan. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Yang terhormat dan menjadi kebanggaan kita bersama, anggota DPR RI dan DPD RI, perwakilan Bali yang hadir pada malam hari ini, yang saya hormati Ketua DPRD Provinsi Bali, diwakili anggota Komisi 4 DPRD Provinsi Bali, Ni Wayan Sari Galung, S.Sos. Yang saya hormati dan banggakan rekan-rekan Forkopimda Provinsi Bali. Yang saya hormati Bendesa Agung Majelis Desa Adat Provinsi Bali atau yang mewakili, Ketua Majelis Kebudayaan Bali, Bapak Prof. Komang Sudirga, S.Sn., M.Hum, para perangkat daerah Provinsi Bali beserta Ibu, yang saya hormati dan sangat saya banggakan para bupati, wali kota, dan wakil bupati dan wakil wali kota se-Bali beserta Ibu, para ketua DPRD dan sekda kabupaten kota atau yang mewakili, yang titiang wangiang, para panglingsir puri sejebag Bali, para tokoh budaya, seniman, pragina, yang sangat saya hormati dan banggakan, Bapak Ibu sekalian yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita menghaturkan sesanti angayu bagia, puji syukur ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, atas asung kerta wara nugraha-Nya kita dapat bertemu pada acara penutupan Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 dalam keadaan sehat, berbahagia, dan santi. Semoga kita selalu mendapat perlindungan dan tuntunan-Nya. Saya gembira Pesta Kesenian Bali sebagai aktualisasi dari upaya penguatan dan pemajuan kebudayaan Bali dan merupakan pesta rakyat terbesar Bali, mendapat dukungan penuh dari seluruh stakeholder di Bali tanpa terkecuali. Kegembiraan saya bertambah menjadi suatu kebanggaan hingga penyelenggaraan yang ke-46 tahun ini, elan kreatif seniman Bali tidak pernah pudar. Apresiasi masyarakat semakin meningkat sehingga PKB dapat berjalan dengan lancar dan sukses. Labda karya. Bapak Ibu hadirin yang sangat saya muliakan, kesenian Bali tumbuh, hidup, dan berkembang dari zaman ke zaman. Karena seniman Bali tiada henti berkreasi. Masyarakat Bali merawat dan menjadikan seni sebagai tradisi yang hidup, sebagai bagian dari laku kehidupan. Hal ini membuat decak kagum para peneliti dunia. Mereka menyatakan, waktu tidaklah tinggal diam di Bali, dan kesenian Bali adalah tradisi dalam perubahan yang terus-menerus. Dalam persentuhan dengan dunia luar, seniman Bali sangat terbuka, namun selektif dan responsif. Setiap pengaruh asing diolah kemudian dibalikkan agar menjadi milik sendiri. Inilah konsep berkesinambungan dalam perubahan yang dianut oleh seniman Bali dalam berkreativitas. Mereka selalu merawat dan memelihara tradisi, terus berkreasi dan berinovasi. Pemerintah daerah memberikan dukungan agar naluri kreatif seniman dapat terawat, terjaga, dan terwadahi dengan baik. Pesta Kesenian Bali adalah kebijakan strategis sebagai pembukti kepedulian pemerintah daerah terhadap dinamika seni budaya Bali. Bapak Ibu hadirin yang sangat saya muliakan, selama sebulan penuh penyelenggaraan PKB tahun 2024, saya menilai event budaya ini telah sukses. Indikatornya antara lain, pertama, keberhasilan seniman mengaplikasikan tema dalam setiap sajian, menjadikan PKB semakin berbobot dan berkualitas. Dengan tema yang aplikatif, sajian karya seni tidak hanya artistik dan estetik, melainkan juga mengandung makna bagi kehidupan. Dalam kaitan ini, seni tidak hanya menjadi media tontonan atau kelanggengan, melainkan juga sebagai tuntunan. Kedua, tata kelola PKB tahun 2024 sudah lebih baik, mulai dari penyiapan tempat yang bersih, indah, dan rapi, ditambah jaminan keamanan dan kesehatan, menjadikan pengunjung merasa nyaman dan senang berada di area PKB. Pengaturan jadwal, tempat, media, komunikasi, dan sosialisasi terkelola dengan baik, sehingga semua agenda berjalan lancar dan dibanjiri pengunjung. Ketiga, kuratorial terhadap seluruh materi dilakukan dengan mengedepankan kualitas. Materi PKB tahun 2024 selain tetap menampilkan delapan materi pokok seperti pawai, pergelaran, parade, lomba, workshop, pameran, seminar, dan penghargaan pengabdi seni, juga ditambah dua materi, yaitu Jantra Tradisi Bali. Semua materi mendapat apresiasi, ditandai dengan membludaknya penonton pada setiap pertunjukan. Keempat, PKB tahun 2024 juga berhasil menjadi media pengembangan perekonomian masyarakat Bali. Pesta Kesenian Bali yang digelar selama sebulan tidak hanya memberi peluang kepada seniman, melainkan juga memberi berkah kepada pengrajin, penggiat kuliner, transportasi, media, dan masyarakat Bali. Bapak Ibu hadirin yang sangat saya muliakan, atas nama pemerintah daerah, saya memberi apresiasi kepada seluruh seniman, budayawan, pekerja kreatif, dan semua pihak yang telah mensukseskan PKB tahun 2024 ini. Kepada para penggiat seni, saya berharap agar terus berkarya, berkreasi, berinovasi, dan memacu prestasi. Kepada seluruh krama Bali, saya mengucapkan terima kasih karena telah memberi apresiasi dan dukungan penuh terhadap penyelenggaraan PKB. Mari kita wujudkan Bali yang santi dan jagadhita dengan semangat ngrumbing melalui penguatan dan pemajuan seni budaya. Demikian, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah ikut mensukseskan PKB ke-46 tahun 2024. Akhirnya, dengan mengucapkan Om Awighnam Astu Namo Sidham, Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 saya nyatakan ditutup. Sekaligus saya luncurkan tema Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025, yaitu Jagat Kerthi, Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya. Paling terakhir, saya menyampaikan satu buah pantun sebagai ucapan terima kasih saya kepada segenap panitia dan masyarakat Bali. Tolong dijawab dengan cakep. Biar saya juga merasa tambah cakep nih, walaupun nggak cakep. Amatlah manis buah pepaya. Buahnya besar, pohonnya berdiri. Bali kaya akan seni dan budaya. Harus terjaga agar tetap lestari. Matur suksma, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi, Santi, Santi Om. Dilanjutkan dengan penancapan kayonan oleh Penjabat Gubernur Bali sebagai tanda peluncuran tema Pesta Kesenian Bali tahun 2025, dan mohon mendampingi Ketua DPRD Provinsi Bali atau yang mewakili dan Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Dipersilakan. Dan selanjutnya mohon berkenan untuk dapat bersiap-siap Bapak Penjabat Gubernur Bali. Bersama-sama masyarakat Bali, kita akan hitung mundur dari hitungan ketiga. Tiga, dua, satu. Dengan demikian, tema Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025, Jagat Kerthi Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya, secara resmi telah diluncurkan. Ucapkan terima kasih. Silakan kembali ke tempat. Hadirin para tamu undangan yang berbahagia, memeriahkan rangkaian acara penutupan pada malam hari ini, bersama akan kami persembahkan sebuah reka sadana sendratari yang berjudul Homa Yadnya. Tersebutlah di Jawa, daerah Keli, Dang Hyang Angsoka mengutus anaknya Dang Hyang Astapaka untuk memenuhi undangan dari Raja Bali, yaitu Dalem Waturenggong, untuk melaksanakan upacara Homa Yadnya. Sesampai di Bali, beliau Dang Hyang Astapaka tinggal di pasraman pamannya yang bernama Dang Hyang Nirartha. Belum lama beliau tinggal di sana, datanglah seorang utusan dari kerajaan Gelgel atau Swecapura agar beliau datang menghadap raja. Sesampainya di istana, Dang Hyang Astapaka diberi ujian untuk menunjukkan kemampuannya di hadapan raja bersama para menterinya. Di halaman pertemuan, seekor angsa dimasukkan ke dalam sebuah lubang yang digali, kemudian ditutup rapat-rapat. Saat pertemuan berlangsung, angsa tersebut berbunyi. Raja kemudian bertanya kepada Dang Hyang Astapaka, "Suara apa yang baru saja terdengar itu?" Dengan penuh percaya diri, Dang Hyang Astapaka menjawab bahwa itu adalah suara naga. Seluruh peserta rapat tertawa. Tetapi tiba-tiba seekor naga muncul dari dalam lubang tersebut. Setelah itu, Dang Hyang Astapaka dianggap sebagai penasihat spiritual yang setara dengan Dang Hyang Dwijendra, dengan penanggung jawab I Gusti Ngurah Made Umbara, penasihat I Wayan Suwardana, ketua I Ketut Darya, art director I Gusti Ngurah Agung Giri Putra. Persembahan garapan Sanggar Seni Kokar Bali bekerja sama dengan SMK Negeri 3 Sukawati. Hadirin, kami persembahkan Reka Sadana Sendratari Homa Yadnya. Selamat menyaksikan. Om Kesama Swama Mahadewa. Sira sang sinangah Wiku Agung Siwa kadian. Wagya lamakana masyarakat. Dang Srena Pasira. Maka raja sawit nyang. Kautaman sira Dang Hyang Agung. Dang Hyang Astapaka. Ya margi tadi. Para pamintonaken kawisésan. Ginong sida bekel manésa. Panyuruh kita. Maka piranti maka semana. Pamintonaken jejagat sira. Jagat Keling Jawa. Panutunan preti katekanin sisian ira Sang Wiku Agung Anyéwaka Guru uli pangkajan Sang Hyang Angsaka. Mabéda lawan sira Hyang Astapaka sutanira Ira kalau sira manguh aku kanan manguh. Irika tumawas-awas sira Sang Hyang Astapaka sutanira. Luir nian tan cedek aturu, tan cedek alungguh. Angira yana. Sojar siayah ngira. Lamakana sida cebujuk purweta di kanan jagat Bali. Wadya masyarakat kunang yajanira sama raja. Uri satu kala dira mangen-angen. Mijil sira Dang Hyang Angsaka, yayak nira Dang Hyang Astapaka. Ya, cening mas pangantungan kayun aji yang. Niki kéngkén dadi masem ida sungkawa, kadi ula tanpa wisa pinangan lepas. Rujem, rujem katodanan cening. Apa ané ada kenehang cening, tutur, tutur tekén aji. Ratu, Ratu Aji. Nawegang, nawegang titiang Aji. Mawinan kadi sapuniki kawéntenan titiang. Don Aji, masem ida sungkawa, gumanti titiang mikayun. Indik pawecanan Aji dumugi. Kasihan titiang. Mangda titiang lunga mrika ka jagat Bali, nagingin kadi pakarsan Ida Sang Prabu. Boya ké Palungguh Aji sané kaduta. Yén pitrate titiang sané mrika lunga ka Bali, majanten Ida Sang Prabu jaga sangsaya ring kawéntenan titiang Aji. Nika sané makawinan. Tan jenek kalungguh, tan jenek turu. Titiang tamet Aji. Tuna wiwéka kawimudan titiang, duk kapan titiang jaga sida. Puput kawéntenan yadnyané pateh kadi kawiyatnanan Palungguh Aji. Asapunika, asapunika Aji nika sané. Waduh. Nanak mas jiwa meni sira raba ya bapa. Ayo, ayo mujar mangkana. Mawinan Aji ngutus anaké buka cening. Mapan Aji suba petas-tatas. Tegén kawiakjanan anaké buka cening. Ngameken kabutan di jagat. Dumadak. Sida ban cening bakal marisuda ka kanan-kanan. Sakéwala né demen ngaji cening. Rumasa cening katungan. Tumaning bimbang tekén paukunan. Né ané madan utang. Ri kalaning muput yadnya, sida-sida karya ban cening, ditu nyengka yadnyan cening. Akéto, akéto cening. Da cening sangsaya. Boma kalang kanta pamantep, yayatiki sira rama ya bapa sampun maweda. Dumadak cening sida mati kulih yasa. Yén nganiang Aji cara kedis. Ya sing sanget yén bakal ngurukang pianak ya né makeber. Wastu sida ya kapungkur wekas makeber. Akéto yén patut cening lan yén suba nincapang kabudane jaga cening. Singgih. Inganika rama ya bapa. Yén asapunika kadi pawecanan Palungguh Aji, wau égar manah titiang. Dumadak sangkan pasuécan Palungguh Aji, nitah sekian titiang mangda mrika ka jagat Bali, sida antuk titiang magiang swadarman titiang Aji. Nah. Pang kéto suba cening. Lautang-lautang pajalan. Niada Semara Rajana anggon Aji pangwales Kidung Sara Kusuma ané ten picana tekén paman Aji, paman Déwa Bali. Né pun wekasan sida paripurna ikanang yadnya nanang. Singgih yantun bangkan mabit. Yayatiki sira Dang Hyang Astabangga. Wabias, moga-moga labda karya pamanggihan. Wabias. Kakudanganing keraton suéca Ngarsapura. Waduh, kali lecikan. Wah, coba ayo main kali kan. Sawiréh né dina korca Ida Sang Prabu bakal wangun yadnya. Apa punya ngelah cuma? Tuh, tuh, kan? Ah, tuh, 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 tuh. Ah. Siap, punya ngelah, siap, cuk. Aduh, ini pesajan mati. Wah, itu cintuk siap, dalam sama siap. Kejang-kejang ingin ibu panggilan, ingin kengket. Ah. Yo, kagak laku dia, orang. Wong. Woi, yuk, siap, yuk, siap, yuk. Ah, ah, adi mati, yuk, masih kalau. Ah, dia nanti ya, pasti kau ada tanya. Adang belum pengarahan. Ah, sing sapa sih? Kecek nas timpal cek apa nih, yo? Ora kada cang siap, Pak. Hei, kawak-kawak nas cak tegap kunci kada cang siap, kada. Ané siap manuk ya, aduh. Sekodeng atuh patut bombong. Nyak luwung galaknya aku sih. Nyanan masih siap sing kalah, aku kepencet. Ah, lewat, lewat, lewat. Ya, keluar, keluar. Ah, tadi keluar. Cek timpal, keplok sih, ya. Ayo, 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 ayo. Suap dia kan. Sing kanggoang ki siap deh, paluang ki kekerci mapalu, lu melengah, Pak. Do benum iyag-iyag. Ulian to ngranang benum iyag. Jangan, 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 jangan bertengkar, jangan. Sing ati iyag. Kasihanilah anak istrimu di rumah. Kalau anak iyag kan berarti Anda tidak kasihan sama anak istri Anda. Kasihani istri Anda, karena istri Anda termasuk lumayan tuh. Toket kurang tiba kena bagi mata. Aja sing dadi benum iyag kan. Yén iyag, nah, keke kete jo. Oh, ya, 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 ya. Dah iyag, dah iyag. Nah, tapi mesti iyag mah. Nah, lanjut iyag mah. Betak coba sana. Ayo, ayo, iyag lagi. Ayo, apa sih yang kurang cicang, Mang? Aduh, apa kata, apa kata, apa kata, apa kata, apa kata, apa kata. Nak kéngkén itung sini. Sing kanggoang ci siap, kan paluang ci awak dadi saya, nih gitu. Ci saya ke kamu tundéna bakal ngetes siap. Ci kejlemané mapalu benci, né betingkah ci di tangan nu. Né cén patut jang di duur, né cén patut jang betén. Do siap né bekalah menang anggo. Do beneng sama budaya adané, budaya mekadian itu menang tu. Nak suwiréh tu dadi tetanian leluhur. Yén kéto lantas sing kidung sing nguyut aja mekadian. Né ba kalah, kalah, do né kalah menang. Mula seken bakal dot, mula bakal dot nglestariang tu budaya, apa ci dot nguug budaya bener. Bangsa maklantuk apa céné pantas betén janji duur, té pantas duur janji betén, idih lengah kita jelema. Kenapa, kenapa nggak titiang kerebat sama kalau tiang pong semula enggak. Iya aja demen iya mula. Mula demen magelah, mula demen. Nah, do gitu. Do beno saling curang ngajak nyama. Né koné paling luwung, né koné paling jelek, do. Awak idup di gumi patut bener saling isinin. Lebih cai anggon ngenepang kuang nyama. Kuang nyama anggon. Genep lebih bener anggon ngenepang. Banyak bener saling isinin. Yén sing magerah ngajak nyama, tan bina cara siap Bali. Ento ngena maman timpal bakat laklak. Tungkul ci malakian, sepan ngalih nasi, cai. Lo, nawa kan, aduh, sakit kuping, ya, sakit kuping, bosong, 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 bosong. Eh, jani kéné, anggon pabuktian kén Ida Betara Dalem. Sawiréh Ida nglarang, né madan homa yadnya geni hotra. Lautang ditu, pasajian keneh ci bakal subakti ring Ida Betara Dalem, apa ci ngelah, to apa? Néné bin besik. Né anggon bapa keneh. Ida Sang Prabu Nuwur Pranda kema ka Jawa. Ora jén krana Pranda cenik. Sing lantas sing tawang seken bisa apa tusing, mapan liu pesan contoné ta. Menang di kulit sakéwala tan weruh ring paran-paran. Yén kema kanti ngalih ka Jawa, dini di Bali kuang mirib Pranda. Pang sing ijo-ijo kema sing tawang, yén nak matetujon rahayu, apa matetujon tusing. Né anggon bapa keneh dingeh orta, Pranda cenik, ya, wis walet ya Pranda urip to, no. Ah, borang jak pang sing raga uluk-uluk, oh, gitu. Pang sing boboh raga. Pakian ke lantas sing ngrenep tekan teka tan weruh ring paran-paran. Akéto. Kewala da ci tuna supeksa nak sing tawang yén penangkan baya bakal mimpin. Pranda né kéto. Sing kena, nyak Pranda masih ngayo to. Ngerti, Ci? Inggih, Ratu titiang saga. Oh, tuh, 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 iwasing. Mirib. Jog niki mirib Ida Pranda sing tawa apa sih? Walau dari Pranda. Jadi nak liu nak kéto. Kadén aja nak awakné bisa alas tawa apa bedah. Wadian kagian watek ikanang bertiup. Prapta sira mlaku wiku sidi. Petuk, petuk. Aduh. Né, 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 né. Aduh. Nawaké, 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 titiang Ratu Pranda. Jaga lunga kija puniki. Dados kali mangkin klamang-klamang punika. Wah. Bapa bakal singgah kema Ambangan cening griyan paman bapa ida Dang Hyang Wilawarta panjenengan. Oh, nawang demun puniki Ratu Pranda sapa sira? Bapa Dang Hyang Astapaka panjenengan. Aduh. Oh, dija-dija jalane ne ambil bapa kemana? Mriki, mriki ngalih tangi ne, Ratu Pranda ngalih tangi ne. Puh. Mawas-awas sira kali desa. Padahal sekat Pranda. Ora Pranda cenik, Pranda gedé. Wah, sinah uluk-uluk kan. Apa jadi? Liu aja lagi. Oh. Ben Pranda cenik kan. Ngawang, ngawang, ngawang. Wah. Ngawang titiang Ratu Pranda, sapa sira puniki Ratu Pranda? Wah, Bapa Dang Hyang Astapaka, aduh, liu jadi. Sakit masalah. Oh, itu Dang Hyang Astapaka. Ah, mriki, mriki Ratu Pranda. Ngalih tangi, ngalih tangi. Wih. Ah. Terus ada banyak. Tuh. Yang ini untuk ben gedé, ben cenik, né jén ya pernah ini. Aduh. Lawang, aduh. Lawang, lawang, aduh. Lawang, lawang. Sira puniki mapusana Sang Yogi Agung awak. Wah, Bapa Dang Hyang Astapaka panjenengan. Aduh. Dijekuk siap ya. Bapa bakal kema ka Désa Ambon. Dija jalané kema? Sekadi apa susi? Mriki, mriki, ngelokné, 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 ngelokné. Ngelokné, ngelokné. Ampura, ampura, ampura. Mriki, ngalér. Ngalér, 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 ngalér. Masih ketipu, sing awak jurang tau. Tuh, ijin ya, ijin. Yén né bakal kena kali sakit, masih. Kalau sekat, ya, tuh. Aduh. Ada gelap liu tu. Ada ni. Aduh, lawangan, lawangan. Niki pranda berjamaah niki. Ya, nunggu kija niki. Jaga kongres, kita jaga kongres. Bapa Dang Hyang Astapaka. Aduh. Bapa bakal kema ka Désa Ambangan, Pan. Aduh. Mih. Aduh. Apa ya kan tengah ngirit ni? Untal liu sing mabayah ni berkata, kata-kata kan kena. Tinggal di mana? Aduh, dalam sakit dah sebenarnya. Licin kata tu liu pesan pada. Coba tu. Sakit nasa nih. Tensi beda turun itu, nggak tahu kan kena. Sini. Oyong aja, boy. Cang Google lo, tak cang stres nih. Pancen nak kéngkén makala pada setan uning jadi tiang nak kéngkén nak mar-mar nih kok. Pén ingat pén cang kita cak kemipin jadi tiang ini kok. Yang kan ngerti nih. Wah. Nani. Nanak makala pada, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Oh, titiang nunas pangampura. Sangkan ika kening ujan tumbala ngubat ngadé. Inggih Palungguh Ratu. Niki Ratu, apa sira? Wah. Bapa Dang Hyang Astapaka pancen atuh. Mih. Bapa bakal singgah. Sepaman bapa dita Dang Hyang Nila Arja ditu di apa? Ngecén jalan. Ratu, Ratu, Ratu. Lawakeng, lawakeng titiang Ratu, Ratu, titiang kasiwan. Titiang nénten uning kayaktian Palungguh Ratu. Cening, yén cening maagama, srada malu, srada bena malu tasak. Ditu mara bakal lekad mati. Yén cening sing percaya, kéngkén ngraos mati. Jani bapa matakon tekén cening. Cening percaya tekén apa? Duh, saking srada acarya percaya titiang Ratu. Nah, yén suba cening percaya, to madan nak bakti. Kasujatiané bapa, suba Dang Hyang Astapaka, bakal puput yadnyan Ida Sang Prabu. Ini, Ratu. Ratu yén sapunika titiang kasiwan, titiang kasiwan. Durus, durus pamarga, bagian titiang jaga, ngiring pamargan Palungguh Pranda, sumimpang mrika ka désa apa. Wah, yén mangkana énak pada sigra nagi. Oh, beliau. Lumampah sira, Dang Hyang Astapaka. Jumujuk manut dadi kadang. Griya ambangan riumuan sira Dang Hyang Nila. Mamarga, mamarga, Palungguh Ratu. Dumadak labda karya pamargi mrika ka jagat, ka désa Ambengan. Nah, yén kéto kalih bapa malu pancening. Durus, durus mamarga, durus mamarga, Ratu Pranda. Oh, iya. Énggal-énggal jani jemak, swadarman bena suang-suang. Apa bena ngelagu majeng atur, né sawiréh Ida Pranda Sang Yogi Agung bakal luput tiang-tiang Ida gumanti suwada dini di Bali. Lah, sering, sering aja makejang. Titiang wantah sairing, titiang wantah sairing makala. Oyong né malu. Bapa rasa jak nyanyap kena bapa. Niki sampun makala. Demen san nyampah. Kéngkén malu, malu ada sejak kejang ada di. Do, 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 ben bapa bagus. Kéngkén tara kéto. Benehné Palungguh makala benehné ngicén. Napi wastané ngicén nang pejalan sama mau utama. Cek tekan teka kemain contoh diusak-usak gitu. Sut, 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 sut. Pesakit kuping bapa. Lala, lala, jemak swadarman bena suang-suang. Lan nangkil kema ka puri. Gil, gil. Ayo, gil, gil, sampun nika mangga, mangga, makala. Oh, gil. Wow, itu sini. Sinarita dan bangké. Oh, selamat. Wan sira tamiang nila. Wanangkamaken sisya para sama. Mapan sinanggah Dang Hyang Guru. Mawit ajah-ajah lawan kanan persia kami. Sisian, sisian, Sampun pepek di kanan pertia tulus sisya para sami. Irika sira Dang Hyang Dinawarta. Mawit ajah-ajah lawan kanan pertia. Ini ketemu jar sira Dang Hyang Nila Arta sinanggah Wiku Kutama Purwata di kanan sarang. Seni sisian-sisian mampu. Lujeng bakal pegang nasi jel. Ngastawa Ida Sang Hyang Pranda. Yén bena ngastawa Widi, bang patuh caru juru boros ning ngeneka majan, majan bakal sae. Ratu, Ratu Pranda. Nawegen, nawegen. Madaging kadi bocanan Palungguh Pranda. Titiang meled uning ring tatwa aji. Mangda wénten anggén titiang bekel, rikalan titiang margiang, swadarman titiang dados jadma. Asapunika. Wah. Pang kéto. Yén bena bakal ngaé adat bumi rahayu. Uling parhyangan, pawongan, palemahan. Nika griya kan sapunika. Meled titiang jaga mlajah déwék. Oh, mangkin titiang dot mlajah, niki Palungguh Pranda, mangkin ngayah alam, misi kudung lulu titiang niki Pranda. Dong nyak ya manut punika, dan cak nimpas punika, dan mangkin dituan. Wah. Nawang-nawang Ratu Pranda wangiang, wangiang titiang jaga nyawis petakén pun. Anu cak sénglak lagi titiang. Nah, ya begitu. Mau iko mau ngajak, ci lemo sing lagi ya. Nek keto-keto takon, ci. Nek keto-keto takon ci Ida Pranda. Terus ci sing ngajiang Ida Dang Hyang Guru ada gitu. Dija ada uluk. Yén ci bakal dot ngaénin gumi melah kadi pangandikan Ida Pranda, nak uling bedén pada patut mayasa. Sawidi ini bakal kenehang, yén ci nu merebat ngajak pawongan, yén ci nu sing sayang tekén alam, pocol ci dangku panglima, kéto artiné ngerti. Jang bisa nyautang amonto. Eh, oya kenal. Ci jak sungkal-sungkal sana mau cilik tuli. Né madan ci landa tutur tan tinakonan sidang gawang muda. Ci lema nutur liu kéwala sing ada nak matakon. Jang ada matakon kén cai. Jang matakon kén Ida Pranda adi ci masaut. Ci lema sing lagaé. Nak kéngkén itu mun ci né. Bulu ci sing demen kén cang, jak jangé baé deh. Sing demen ci kén cang. Hi, nak kéngkén ci né. Dika biang mai. Dija kena ci. Dija bilangé ké. Beda tanahé. Oké, kedot bisi sambok pasangan ci ya. Mahé kok sambok. Puh. Nah, dija cak adi kékéké kena ci cutem cang sing cocok kéké kunyit ci barang. Sing dia. Nah, kelawatan cek kena ci. Wan cening, né kéngkén dadi jeg melebat matukar kawiryan. Sing né ngalih bapa. Dadi cening jeg matungkas dija cening bakal ngidang ngulati pepelajahan. Pocol bapa ngomong. Apa, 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 apa? Ipun teman semalu. Titiang, wénten teman, titiang jaga nutur ipun. Titiang saking pedalam, titiang ipun tetawa pepedak, gitu. Wah, ini tentu sangat latah depan sini. Né jani, kemo jani cening. Mau bersih-bersih. Ada lulu, sapat, mapan di cening kel simpang, koné mantu beliau, bangdo nyén bagi katon, kéné godangnya, astopako, pianak, apa. Inggih, yang sapunika di jamannya sairing-iring, maprikabdar, baratu maprikabdar. Nah, enggal, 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 enggal. Titiang ngiring, Ratu Pranda. Cinta, suaki. Sigara Pranda sira Dang Hyang Astapaka. Urijeng sira Dang Hyang Nila Aja. Waduh. Om Swastiastu, Pranda Uling Bali. Men, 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 kéngkén pajalan anak. Sida antar tur manik tan kakening baya pakéwuh. Singgih. Ingan nika ramuya mangko nawegang, nawegang titiang tamu. Sida, sida antar pamargi. Mawinan titiang menuju simpang. Ke Banjar Amongan griya. Paduka paman kami mangkin. Gumanti titiang nunas pasuécan paduka paman. Punapi antuk mangda sida nuntun sakian titiang. Rikala titiang jaga muputang yadnya Ida Sang Prabu. Duaning titiang mapadéwék amat tuna wiwéka katuna wenang amita samana lawaning amita. Wah. Nana. Rengoyakena warsa adnyanan sira rama. Sing sandang, sing sandang anak matur. Mapan tetujon patuh. Patuh tetujon bapa kelawan anak. Né jani lan kema bebareng lawan sira rama ya bapa. Sumujuk marwa tadi kana. Suéca ling Ngarsapura pedek ring Bangkajan ring Naranata. Ing Ratu Paman, yén asapunika kadi pawecanan Paman, titiang sairing, titiang sairing. Nah, nah, nah. Ini sisian bapa pada makejang. Ka griya malu, melang, meresik itu di griya, tongos jam griya, selawas. Anaké buka bapa bakal tangkil. Aduh. Titiang wantah sairing, titiang wantah sairing, titiang suruh pamit. Nah, énggal-énggal konsep. Enak pada sida bebareng jenenge lawan sida paman. Lambakane tansih dah. Lumampah ke sida merawat-rawat diri mangkin katon ke dira. Memakai diri cemujung berwujud di kanan. Suejo Wawinun sida mangké merweta di kanan. Keraton Sueja ing Ngarsapura. Watek di kanan pergia. Wada enjing bumi jela sang wesrega. Uri Bangkajatira Sang Maharaja. Oh, murti kabeh kayunan balian. Wah, iya. Wah, kasentosan di karang jagat. Wah, iya, di mana, oh, ya. Wah, jago, jago. Sawinian taruh pada rindu kalau bercanda. Ori kapan ni kami ati ke sira ratan ni ati. pada kiang. Sawiréh Ida Sang Prabu bakal kuasa agung. Apang sing aku rumu kapatakuten sepung iki Ida Sang Prabu. Dumun wateki kanangkan niaga pepareng. Nah, tuah adin mbok ajak makejang. Yen bakal tuna subaktiné ring Ida Sang Prabu. Yén lemu tepes wecan Ida Sang Prabu, apa bakal anggo pangwales? Tumusen, tumusen pangubaktin pada makejang. Akéto yén bakal. Wonten ring yayan iki sira lanten. Sampun, sampun, sampun. Bakal medal. Waktune tuna sayaga penepan. Iri kutub ijil manca sedaya. Sira Ki Gusti Agung Petanakan. Ki Gusti Pengalasan. Ki Gusti Ularan. Rakryan Dauh Bale Agung tumut. Sira rakryan Batan Jeruk Tantu. Ya, iya. Wah, iya, undangan Koryando kalangan. Bapak Ibu Sang Prabu bakal bikin masih agung. Lawan pengganti kita bakal. Uluwing ngantur sapa? Apa cekan lumuh kio persatu? Wong yo anyan pada pangkajan yo sering alun-alun. Sinatanana Wadé. Sri Semara Wijaya Waturéngung Natanana Wadé. Tumut dempatinira Wini Ayu Mider Tando rijeng sira sanata. Dulur watek ikanang resi. Bersama nangsek rijeng Sang Maharaja. Luwih Ati Sang Hyang Narayana Tira Parusutama kumuasaken niteng griya. Luwir Hyang Wisnu Atmaka Janarjana humilanaken peteng kanang jagat. Mapan sinanggah nata wicaksana widading aji. Prasama, prasama, manembah rijeng sira sanata. Luwih Hyang Purusama sampun siaga. Anata sabdanira Sang Mada. Irika kumatur tempatinira Wini Ayu Mita. Singgih Ratu, Ratu. Dados pranagata palungguh sing. Tur maning katangkiling antuk pun panjang sami rauh, rauh dano, dano, dano. Yén kapilih kakang, durus mawecana, mawecana palungguh. Angin pagi. Wersanyanan palungguh cukur. Uri wau mangkana pascak warwaki saturanira niwini ayu bidang sumawa sira sanata wis merdawa kanang sabdanira. Budi Yayi Ranten Bukit mabener kayu saturan mawenenganake buku beli nauking para panjang pada bijang nisangkani supa padewasane bakal mungkin dan do mawin bakal nyantos sapangrauh Ida Dang Hyang Astapaka gumanti bakal muka Hyang Sakewala ni angon beli kena beli ngutus Ida Dang Hyang Angsaka sakewala ane tedun mai ke Bali tuah puteran. Dumawi anake buka beli rasa sangsaya tekening ketelepang cenyanan Ida Dang Hyang Astapaka bakal muka. Gimana? Ngejani dot beli bakal mintone kebatek amongke kewiyatnyanan Ida Dang Hyang Astapaka. Beli bakal wetes teken watek ing isi titiang. Ratu Hyang Hyang Kadi mangkin nenten prasida atur titiang jaga matur malih. Sutet icen titiang pamanggih punapi antuk mangda sida titiang neparas wicara. Yén té pradé titiang jaga, minta nang linggih Ida Dang Hyang Astapada, punapi yén kamanah kantun palungguh Resi. Icén-icén titiang baos, icén titiang pamanggi. Uri wau mangkana sumawur sira Sang Maha Resi. Singgih. Aratu, Aratu Betara Dwagung. Yén dados Cokor Déwa sampun kadi menawi pikayun kadi asapunika. Kadi purun prasangga ring linggih Ida Dang Hyang Astapada. Manut jaraning sastra, yan kita manina ring dwija, patin ta parek katemu boya asapunika. Yén pipradé palungguh Cokor Déwa purun prasangga maparek, maparek Sang Hyang Sangku Kala ring Cokor Déwa. Yén dados Prabu, yatna Cokor Déwa madrebé pikayun. Sang Sinanggah Prabu ring madya, tan ana ring daksina, tan ana ring utara, tan ana ring purwa, tan ana ring pascima. Ring tengah genah Cokor Déwa mayung jagat. Sampunang, sampunang, ten, sampunang Cokor Déwa mabaatang kelod, mabaatang angin, mabaatang kauh, mabaatang kaya. Yén asapunika Cokor Déwa madrebé pikayun, wau Cokor Déwa kabaos Prabu luih tur nincap parama guna wikrama. Yén dados tunas titiang sampun, sampun, sampun. Ngiring tunas ring Bhagawantan Cokor Déwa, Ida Dang Hyang Ida Arta, ngiring dados sapangrauh Ida. Singgih. Purung asap babalan di karang wecana. Prapta sira, Dang Hyang Nila Warta, umarani sira maka aja. Wantian sigara kumedek rijeng sira sandar nada. Sing. Om Swastiastu. Aratu, Aratu, Hyang Yatiwara. Sedeng becik palungguh Paramesida. Rauh ring paseban, ring kalan titiang ring cikang. Titiang sampun polih matur-atur. Lawan wateking resi sami. Mapaica, mapaica pamargi ring sedeng titiang. Wah. Aratu Betara Dwagung, ampurayang, ampurayang titiang. Kasih titiang rauh tangkil kepada Batu Cokor. Ini sapunapi kayun Cokor Déwa. Udah. Yayi Wini Ayu Mider Pomo Kalang Kanta Pemantu. Kalang Paseban. Dada Yayi Wini Ayu. Rauh ing para kaniaga wang jero beli bakal mabebaos kelawan Ida Hyang Yatiwara. Inggih, Aratu, Ratu Agung. Yén asapunika kadi pocanan Palungguh Agung, titiang mantas sairing, wangiang titiang nadap kaula luwih, mangda nyayagayang saupakara piranti ati unik. Uduh, kaniaga prasami natur puri lampahing ulun kaya mangke. Inggih, Ratu, titiang mantas sairing, titiang mantas sairing. Uduh. Piantuk titiang wau sampun puput banget. Ida Sang Resi ngicén titiang kuman. Né mangkin titiang nyinahang pasuécan paduka. Duaning yadnyan titiang mahutama nglarang homa yadnya geni hotra kapuput antuk Siwa kelawan Ida. Né mangkin Ida Dang Hyang Nastapaka titiang nénten kuyatian nami, napi jati Ida teleb dening jana mamanah titiang jaga mintonin kawisésan Ida Dang Hyang Nastapaka. Yén kadi asapunika, punapi yén kapikayun antuk Palungguh sami? Wah. Manut Ratu Betara Dwagung, yén kadi asapunika ja pikayun Cokor Déwa, boya ja titiang ngomah nénten. Kémaon patut Cokor Déwa madéwék pikayun asapunika, napi mawinan? Duaning tan keni antuk sangsaya Cokor Déwa wantah kapatut tan uning ngakéné teka uling di dauh tukad matetujon rahayu napi nénten patut balé malu basang. Apa saja matetujon rahayu. Inggih, yén asapunika titiang cupu ring kawintenan Cokor Déwa. Sakémaon sampun Cokor Déwa tuna yadnya Dwagung. Mangkana, mangkana saturan ilang daging Dwagung. Urasya, uri kalaning sira. Maojak-ojak antiang. Urasya. Mekele penesa. Biporaya kutek lawan sira sang. Paman mekele penesa niki dadi kepak kapilayu. Ora suwaku laku paman mai tangkil ke puri. Men, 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 men. Apa né bakal ada atur ningayang paman tekén Ida Sang Prabu. Aduh, ngawag, ngawag, titiang. Titiang pundut pangandikan Ida Betara Dwagung. Titiang kepunika yang rereh angsa. Sampun titiang ngenang jaga katur Ida Sang Prabu. Bah! Néné, néné sedeng melah Ida. Ketangkiling pun para panjak tur maning ada di singgasana manik. Matur nek kemukuran. Singgia. Paman mekele penesa dekat yang apa? Pamangkin sida apa nabuhan? Waraha gede, lawan dia tinggi sira sangat ya. Inggih, Ratu Betara Dwagung. Titiang bakti ring Cokor Déwa sida, sida titiang bakti mulih. Puniki angsa sané asang Palungguh Cokor Déwa sida titiang niang Dwagung. Udah, Paman mekele penesa ya to dimangkani. Sadinane mangke juga belum mikanangan sia, maka sedana amitonaken kawisésan Ida Dang Hyang Nastapaka. Inggih, yén asapunika titiang matur sering. Lha, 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 banyak, banyak pada mengejang. Bae, Bang, bae, bae. Bakal nanem angsa jadi. Singgia. Dalem ngai Bapak, dalem, Bang. Bandang Pertiya anawe Bangwang. Wipraya amenep kanan kanan angsa. Kalem, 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 kalem. Ratu Betara Dwagung, sampun kapenam puniki angsa punapi mangke Cokor Déwa mangkin. Udah. Wah, Paman Mekele Bendesa itu dimangan. Ina, nah, kena sira Dang Hyang Astapaka lamakan sida mapara. Pangkajan. Inggih, titiang lungsur mapamit, titiang lungsur mapamit, Ratu Dwagung. Oh, beliau. Uri sadeng kala di kalang lipat, watek di kalang berdia. Ora to sira Dang Hyang Astapaka, uri pangkajan di sana. Sini. Om Swastiastu, Prateng Bali. Singgih Ratu Betara Dwagung, nawegen, nawegen titiang. Kasih titiang rauh tangkil ring padan cokor ibu. Sakémaon ampurayang, ampurayang titiang. Purun para sangga. Boya ke Palungguh Cokor Déwa, nitah ajin titiang mangda mriki ka Bali muput saupakaran Cokor Déwa. Sakémaon ledang titiang sané jaga mundut pawecanan Cokor Déwa jaga muput. Mari suda kekanan ikanang yadnya homo yadnya. Lega yakena kawimudan yayateki sira Dang Hyang Astapaka. Singgih Pakulun Sang Yogi Agung. Ayu ingan mojar mangkat. Kawayaktian nyane pateh amatra kawéntenan tiang. Jaga sangsaya ring Cokor Ratu. Jaga sida muput kawéntenan tiang. Nanging kadi mangkin wénten pikobar sané ngibén sepian titiang. Ari kanyeken panjak titiangé manem mrika ring pamrajan. Nitya kala suaranyané ngegawuhin pisan. Nika mawinan tan jenek alunguh, tan jenek aburu, miragi kawéntenan sabdané ngegawuh. Titiang nunas mangkin ring Palungguh Pranda, suara napi punika sané wénten, sané kapenem antuk panjak-panjak titiang. Wah. Naréndra, ayuwa sangsaya. Saking sabdané, uling di munyiné rasa-rasa. Wah. Yén titiang ngemanahken Ratu Dwagung, puniki boya wénten tios, maka kawéntenanyané Dwagung. Wah! Suba tulah. Nggih, Ratu mijil saking matianing pertiwi. Wasarya, kewaran watek ikanang bretya kabeh mulan. Wapinawan nira naga raja. Aduh, tulungin, tulungin, tulungin. Déwa Raja. Lesuang, lesuang, Ratu Ratu. Nawangin, nawangin titiang Ratu. raja, Ratu. Manuk, Dang Hyang Astapaka lesuh kéto, Manuk. Wantian matur sira maka rai. Singgih. Lesuang, lesuang, Ratu. Titiang nunas pangampura ring panutup Ratu. Purun nyampahang, purun nyampahang. Gumanti titiang mamanah. Jaga ngrereh becik. Sapuniki raris kawéntenan sané panggih titiang Ratu. Titiang nunas pangampura, titiang nunas pangampura, Ratu. Irika tumojar sira Dang Hyang Astapaka, Ratu, Ratu Batara Dwagung. Sampun nang Cokor Déwa mawacana kadi asapunika. Amatra ten wénten manah titiang jaga lenggana ring Cokor Déwa. Duaning niki sampun Cokor Déwa kantun iket tekén kasukan jagaté, ten keni antuk sané cén betén, sané cén luhur. Sané sor bisa dados luhur, sané luhur bisa dados sor. Nika mawinan titiang nunas ring Cokor Déwa, sampun nang Cokor Déwa jaga bimbang ring kabudan titiangé. Saking ngawit, saking dumun, kantos mangkin, bilih-bilih sané pacang rauh, manggeh kantun ajeg kabudan titiang Dwagung. Nika mawinan sampun Cokor Déwa sangsaya. Mapan pinaksa tenikanang naga raja. Uri mani bekas. Niki anggén pakukuh. Yén pipradé Cokor Déwa sang angawurang. Maparek ikanang sangka kala mulih king Sunyalaya. Wenang pasira anganggo naga banda. Dulur, linepas, tenikanang naga paksa, tanan lé, maka pandita utama telepaning janyana sampun weruh tatwa wahya diatmika nika wenang. Jaga nglepas naga pas, naga bandané masrana antuk naga pasang. Asapunika, Cokor Déwa dados prabu mayung jagat. Ri mani wekas yén pipradé Cokor Déwa mulih king sunya, wenang, wenang pasira anganggo naga banda, mangkana, mangkana Déwa Prabu. Singgih, yan tuni mangkana kena dah. Tiang kari ngasa. Suksma, suksma titiang. Ring pasuécan Palungguh Ratu. Cutet né mangkin titiang jaga ngadegang Palungguh Ratu. Manggeh Bhagawanta ring jagat Bali. Bah! Ratu Batara Dwagung sampun. Sampun Cokor Déwa ngadeg titiang Bhagawanta. Duaning titiang kantun subakti ring paman titiang Ida Dang Hyang Nila Arta, sampun nincap siwa budané, sampun malih Cokor Déwa ngedikin titiang dados Bhagawanta malih. Yén dados unsur titiang ring Cokor Déwa, sampun, sampun, aduh. Yén Cokor Déwa suéca ring sikian titiang niki anggén titiang pabuktian, polih titiang mayasa kirti sangkaning pamargin Cokor Déwa kadi mangkin. Banten yén panyelewatian titiang wekas kabaos pangresek jagat, ngentuk-ngentukang gumi. Wénten raris pamargi sané kapica ring sikian titiang niki, anggén titiang mayasa pitwi aslem kuku. Asapunika, sampun Cokor Déwa ngon tekéning kulit titiang. Ri kalaning Dwapara nampih Kali Yuga, nak sami. sami punika mangkin mamereng kulit, mamereng warna, mamereng maluih-luih nyatwa. Gumanti tan tepel ring daging agama. Nika tunas titiang ring Cokor Déwa Dwagung. Titiang mangda polih mayasa kerti ring Cokor Déwa. Ngiring mangkin nunas ampura. Tur manding ledang ngampurayang. Yén piprade wénten ring sajeroning kaya wak manah tan manut ring arsa masadana antuk nglarang yadnya homa niki anggén titiang jalan. Mangda sida titiang mayasa kerti. Kira-kira jaga Dwagung. Singgih. Ingan nika Yayati wara yen tuni mangkana. Aduh. Aduh, ngiring Yayati sira maka raja. Waduh. Wah, ngedanaken kunang bala samatra raja. Wiparaya, wah, ngelaraken ikanang yadnya homa yadnya. Anu, amit ikanang lungguh tu. Pepareng lawan sira sang nata, wiparaya, wah, ngelaraken ikanang yadnya homa yadnya. Waduh. Wadian seksek kepenuh, jejel tan paling. Ikanang wadwa anglaraken ikanang yadnya homa yadnya. Mangkana samapta ikang kata pasar ikanang kata cantik. Om Santi, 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 Om. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama Reka Sadana Sendratari Homa Yadnya, persembahan Sanggar Seni Kokar Bali bekerja sama dengan SMK Negeri 3 Sukawati, sekaligus menutup rangkaian acara pada malam hari ini.